Vita! Ja ću ti u opet, Vita! Prođi! Gure ga! Paro, nisi se pripremio. Vito! Okreći! Čuvajte! Bravo, igraj! Gol, gol! Ajde, brani! Daj bilo! Ajde sad plaći! Daj ovo, centar igraj! Na centar, ajde! Jedan ovaj, može na centar! Posložite se opet! Dađe si golmana, golman je Prođi Karo u trku. Ajde u trku. Ajde u trku ga probi. Još. Ajmo Karo. Vito, Tepić, previše mi odlažiš na sredine, samo što drži sredine, dobit ćeš loptu. Ajde. Borna, vrati iza. Vito, previše igrač. Evo sad boš. Ajmo Borna! Borna, Matija stoji će bez veze tu! Prođi! Pazi igrača.
Prođi, još prođi Vito! Ruke Ivano! Dobre, ajmo naprijed, Matija! Bravo, Fran. Dajmo još naprijed, Antoniju! Dakle, ajmo sad, Antoniju! Šta je bilo? Sve 5. Dobro je, ajde. Još jednu špicu, ideš vani, to je to. Vito, Tepić. Vito! Borna, ovo je u sredini opasniji. Ajmo, Ano. Još! Bravo, Fran, odigraj ga. Bravo, Fran. Čuvaj. Nemoj mi iza dolazit, odi naprijed, Matija! Bravo. Trk! Zabi se unutra! Može, traži reš... Bravo, ajmo Antonija! Kjara, odi mu lijevo! Bravo. Dobre, Bogna izvađa. Matija, priđi da ti dođe. Jara, u sredini čekaj, nemoj tu dolaziti. Evo ga u sredini. Još u sredinu, Kjara ga čeka unutra. Još. Bogna. Tako. Evo je Kjara. Ajde, brže. Tako, samo njega čuvaj. Bogna, iza tebe! Nemoj ga puštat! Tako je. In. Bravo, Vito! Ne dva. Stani iza, Matija je otišao, sad ostani iza. Bogna za svojim, otišao ti je, pazi. Brže. Još Ivano! Izvedi, Borna! Ne znaš da je vanje. Ajmo, Vito! Ano! Ajde, Ano, traži loptu! Ano, drži se za ruke! Ajde, Ivano, brže, da nije izvađaj, ajde. Bogna, Mladen, može samo sekunda. Čekaj, Ivano. Ajmo svi, Ivano, si Viteka Tepića. Čekaj. Dobro. Tako čovjek. Može. Matija, ne treba. Prema nas. Dario, pomakni se naprijed. Dario, ti se pomakni, David čuvaj. Sad iza. Iha. Za njih, da. David. Iha. Čov! To. Odigraj.
stranu ga guraj. Miha! Hajde, hajde. Kaj sam govorio sad? Di si? Prođi dobro. Izvađaj, ajmo! Samo ga gurni, to je to. Pazite, strani Dario. Njihova je, ajmo, odmakni se iza, Kjaga iza! Zašto je iza, Leo, gledaj ga, gledaj ga lijevo. Iza njega, Leo. Leo, iza njega. Bez faula. Još. Evo prođi. Hajde. Nere van. Bravo. Može Dado. Ajmo Dado, ajmo. Roko, digni se gore. Vito, uđi s njim. Leo, igrač, opet. Vito, samo ga šibaj na drugu način. Evo, zadnji igrač, i ostani onda. Odi Vito, priđi. U prostor prazan. Strane Miha, nema ga tak. Tvoja veđa moraju biti prema godu. Još okreći. Iza njega, iza! Pa ne smije ti pobjeći. Završi. Opet ti bježi. Evo ga sad izbi. Tako je. Može Samo nema da Lovrić. ti pobjegne bez veze. Za njim Prođi. Hajde. Prođi. I druga. Opet ti Bravo bježi. Vitač. Opet ti bježi. Ajmo Mari, ne izbi tu na stranu i u izbi. Evo ga, evo Mari, ajmo. Čuvaj čov. Traži rješenje. Do njih, pa nije vani. Da, nisam, ja sam tu na nogometu. Čekaš malo, mama će te dati. Bravo, dobro, di si? Prođi, Dado. Prođi. Bravo, još. Opet ga pušta. I druga. Bravo, Dado. Naše strane. Još. Naše strane ga čuvaš, Miha. Tako je, naše strane. Evo je, sad napadaj. Završi. Čuvaj. Maknite se van, ej. Okreći. Dario. Ajmo Mari. Antonio, uci obranu otišao, naprijed si Antonio. Hajde, Lovro sad. Još. Hajde, Smiri se. zaustavi je. Daj. Još na nju. Hajde. Antonio, naprijed, Antonio. Dario, odigra uopće, ne dribljaš sam. Dario, izvuči se iza. Bran. Još, Dado nije iza. vani. Tako je, ajmo Mari, Dado, Mari. Dado, Antonio isto. Ajmo Mari, Dado. Ide opta. Bravo. Prođi Dado, Lovro. Ajmo Dado, ajmo još. Prođi sa ti Dado. Još. Hajde. Završi. Zađi van na njega, ne smije pucat. Antonio. Prođi i udaran. To. Matija. Centar lopta. Dođi, brzo. Ajmo. Dario, ti se moram derat. Ideš sa loptom između njih sjedi. Pa da odigre jednu stranu ili drugu stranu, nemoj teži. Roko, nek ti tamo trener zaveže. Odi. A igra se, jebi ga. Čekaj. Antonio, na našu stranu. Izvađaj iz centra, ajmo. Ne javlja mi se Vlada. Ko će čuvat Rokića? Ajde, uzvedi. Ti daj mu njemu. Ajde, daj njemu ovo. Roko i... Aj, jebi ga. Ajde, Mari, nosi se malo, ajde. Čekaj polovrijeme, kaj si? Gdje si tamo brani? Kao da sad? Ej, Gabriel, daj, odi naprijed. Pa kaj si ni tu došao? Di sam te stavio? Naprijed pred gol odi. Gabriel, čuješ? Gas pred gol. Ne. Yes. Odi, Leo, izvađaj, odi, izvađaj.
obrane, sve ono. Tim uopće nije reagirao na vrijeme jer ono, došla iz... Iđu 16. Da. Bravo. Bravo, bravo. Još, Dado, proći ga! Još! Ajde, Lovro, tvoja. Još. Bravo. Bravo! Gabri, čekaj ih, čekaj! Vrati! Čekaj! Sad Gabri, dajmo Gabri naprijed! Sad ih prije! Danas pobjeguti igrač koliko ja vidim. Skače! Može David! Davide lagano, Davide vrati se, Dado! Dado! A igre sad! Ajmo van! Malo se povuci iza, samo odigraš. Nemoj se ti zabijat s loptom među njih. Ajde, Davide, nju! Ajmo, Antonio, sad za nju! Dobro, pusti. Stisni! Toni, ajmo sad stisni! Gabriel, na njega! Dobro, kreni u trku! Gure ga! Još, Dado, gure ga! Još! Podvali mu! Bravo, Dado! To. Probudi se ti! Luka, odi van! Kaj smo rekli? Dado! Ti dođeš, odmah go gura, on ti krenuo. Dobro. Čop, čuvaj! Čuvaj! Traži veznog, Dario! Miha, ti si ti. Bez faula. Ajmo, Leo, izvađaj. Čop! Leo, izvađaj, Bogna, ajmo prija naprijed. Gabriel, odmakni se naprijed. Dobro, ne, dobro, stiži. Evo ti ga. Bravo, Ne Dario. treba pridaješ, Miha, Miha, ostati tu, iza. Ne, mene gledati prošao on igrač. Dario. Igraj, ništa. Igra za njim iza. Broj Matija stiži, ja, To. Ajmo na centar. Kaj Matija? Čekaj, stani. Ajmo izvesti centra. Kako se izvađaš? Ajde, tako, Dobro. Jeli? Dobro je, Bogna, ajde, dobro. Dobro, udario te, ajde. Bogna, iza, kucija tišo. Matija treba tam biti. Matija, ajmo gas naprijed. Ide ovog časa. Evo, još za njom! Gabriel, ajmo za njom! Bogna izvađaj, ajmo! Dok je sam! Marin u sredinu odi, Marin, pred gol, Marin! Isuse Bože! Igraj. Auti, plavi! Bogna, Matija, ne ti! Bogna izvađa! Tim, zovi si igrače, tim! Da. Još, stisni! Kreni! Ajde Marin, okreni se prema Guraj! Dobro, kreni ovo. Kreni ti! Dobro, ti samo kreni! Još, Guraj drugu! Još! Bravo. Dođi!
Dobro, dobro, bravo, bravo. Kreni samo leđa, kreni leđa. Moraš se krenuti tvoj. Čuvaj, čuvaj! Ide još, skroz! Matija, sad! Prođi, ne rukama sam! Borna, ajmo, Borna, izađe, Borna! Gabriel! Odi, daj, odi, Gabriel! Odi kod mene! Kaj smo rekli, mi smo hodat, onda nema bolje igra. 23! Ovo je lopta. Tisti odmah tam, tisti, Stavi na pod, tako izvedi. Dado, Marin, odi stiži, sad Dado. na lijevo, stiži. Evo, daj, dole. Evo sad Darka, tako. Ide Vezdi! Traži Vezdog! Ajmo. Dado, Jagoda. Dobro, ne, dobro, pucaj. Javi, Jagoda, bliže tamo. Ajde, bliže njima. Ajde! Korner! Jagović David na stativu. Stop! Roko, samo pazi da ne dodaju. Darac, skači sa igračem. Darac, igrač ispred gola. Ajmo Tiča. Još! Bravo! Korner. Još jedno. Jagović David stativa. Prva. Koja druga, Dado? Tiča, malo u sredinu. Stane stativu. Zazove. Ja ću ga napucat, ću ga, nemoj gledati. Igrač mora doći tamo. Dado, šut, tako. Kad bi se požurio malo čovječe, dok ti dođeš... Evo, traži Vezno. Evo i obrat, evo David sam, ajde, ajde. Gan, ajmo stisni! Traži Veznog! Diži se! Ajde za njim, ne smijete proći! Bravo, Roki, Koki! Bravo. Ajmo izbit, ajmo van, Matija van! Dario! Sredinu uđi! Evo je Fran! Ide golman! Ajde van, ne! Dobra igra, ništa! Gotovo, sudi polovreme, idemo. Prije tekme je pitao, rekao sam mu. Može sudi A polovreme. dobro, Ajde, dođi se tu. ne znaš koji je dirao. Može. Kod mene. Borna, kuda? Lagano naprijed, ne jako, samo lagano. Ne smije proći. Bravo, tiho. Ne znam će mi baterija izdržati, vidim na pri Ano kraju. izvađa, dobro, igraj. Igraj dalje. Ajmo, ajmo, tvoje desno. Ano pobjegao. Tako. Bravo, Borna. Evo ide druga. Jače, samo jače. Fran, evo guraj. Haro, ne. Haro, tira širi, bude Fran. Stisni Matija, tvoje! Bravo. Joj, ne smije proći, Borna. Traži Veznog. Ne smije zaveti. Još. Evo, ajmo, tisti! Uđi! Izađi još na njega! Traži povrat tu. Bravo dečki, dobro je to. Ano širi. Daj igraj sad, čekaj. Luka, izađi tu van. Još. Smiri Fran, ajde, ne rvan. Borna priđi. Okreći stranu. Ajde Borić, ajde stari. Dario kreni. Ide lopta. Ano stala je lopta. Ano, ajmo. Na pod. Igraj. Ajmo. Ne. Lagano, sam si. Tako.
Da mu je direktno i više ne smije. Daj isto put Lijevo igre, tam na nikad njega, neće napadi ga ništa. lijevo, budi lijevo tam. Rano, ne ti! Na crtu, na pod. Tu si kod njega, da. Traži, Borna, priđi. Priđi! Daj. Sad stisni, Ivano, stisni! Tako. Brad, stiskaj tam! Guraj vedno. Još. Evo Ivano, odini. Bran, moraš se malo, pa nemoj mi samo naprijed stajat. Bravo, Fran, još Fran. Traži loptu. Prođi, Ano. Prođi. Još! Ano, daj to pusti, Ano. To niko ti neće ništa. Čuvaj igrača. Bran, ej! Vidi ga tam naprijed, je. Na crtu stavi. Matija, to je ovaj desno, Ivanov je ovaj naprijed. I to je to, svaki ima svojega. Daro, uđi u ruku. Evo, daj pomakni malo naprijed. Daj. Evo, bravo, evo, prođi. Traži loptu, tako, prođi, Ano. Matija, ti si tu desno, ti si Matija tu. Tako. Borna, uđi u sredinu, Borna. Izvađaj, Matija po liniji. Ti ćeš dobiti loptu tu. Ti trebaš biti svuda. Predavi. Evo, prođi. Guraj ga. Zađi na njega. Bravo, Vito. Vito, ne, Vito, odigraj. Može ići, Daleko je ajmo to. van, Ivano, Borna pomakni se naprijed. iza. Može, Fran, prođi. Tako. Bez faula. Maknite se, Matija, dajte, Faul. idete nogomet. Vito, odi gore, Vito. Evo, izvađaj. Ajde, Ivano, digni se, Ivano, ajmo naprijed. Ano. Ajde, ti servira kopra. Fran, dogovori se ti, imate igrača, brzo. Dario! Daj meni. Gdje už priča s njim? Daj. Ajmo svako igrača, ne može vam proći. Evo Vito, može Fran, prođi. Bijeli. Iho, odmakni se, čuvaj svaki svojega. Evo je. Evo tvoja ruka, odi na njega, napadni ga. Tako, još. Ajde, idaj, nije stav. Ajmo, naprijed. Luka, odi pred gol, nemoj tu stajati. Ajmo Borna, Vito, prebliži se, Vito, igraj ga. Još. To da. Borna, odi za svojim. Tako je, evo sad izvađi. Bravo. Preblizu je to Karić za dodavanje, Rađa prođi. Evo Borna, ti izlaziš, tvoje sad. Ajmo, desi ga. Ajmo Borna, još. Sad je gotovo, sad si izašao. Još ovdje. Prođi! Trk! A nemoj ga čet! Prođi. Evo Ivana naprijed. Joj, ima si još. Niko te nije naprijed. Druga! Ja, kaj sam rekao? Borna, Bogu, doći do mene. Auti, njihova. Brzo. Bacaj, Ano. A zašto ga čeka? Ti tak jako voliš da igraš. Ivano, ostani naprijed. Kudni se ti njega proći. Borna, iza njega stani. Ajmo Matija sad naprijed. Evo Ivana. Dobro, faul je. Ajmo, evo, izvađaj brže. Nije mene gledati kaj god da Ajde, radi. može. Evo desno. Dario, Ano, Fran. Borna, pomogni niza, bravo. Samo tu igrači. A Vito, gure na stranu. Podvali. Kreni mu, Borna.
Tim čvršće izbiješ kad izbiješ. Ne mreš izbit ko da nisi jeo. Ide lopta. Ajde, strana. Ajmo Karo, prođi u Ajde. trku. Brže. Sad traži, sad okreći. Jesi me čuo, dragi? Kad izbijaš, izbijaš. Kad loviš ruku, Može Karo, runta se zredi. A ne? Brat tu budi. Svaki svojim, Ivano, osta tu, svi blizu, ostavi svaki svoje. Ko koga čuva? Borna, zvuči se van. Turka nikog ne čuvaš, iza je sam. Sad uđi unutra. Može. Za njim, Borna, za njim. Završi udarcem. Bravo, evo Frank, Ivan. trk. Ajmo izađi. Borna prilazi, ajmo prilazi. Ajde, van. Ajmo. Ajmo opet strani. Bio bi još srednji vezu. Ajmo, treba trke. Ja ne nabijat bez veze. Igrača cijeli. Sad dođe. Evo bitak. Evo ti je. Magin, evo je Magin, odi pred gol, ne prija njemu. Pred gol odi. Indirekt. Van je bio, jel? Je, tišina. Može Ivano i Matija. Ivano i Matija, stanite jedan pored drugog. Ali staje skroz desno. Da. Skroz je gore. Ali velimo da se vrati. Kuži? Da se vrati. Da. Stisni! Matija, stisni! Pazi, lagano. Još! Roko lijevi vezni, Lovro desni vezni. David Jagović obrana. Diži se! Vito Brk, lijevi obrana. Ne ruke, ne noge, pazi. Krakovi. Bravo, ajmo Ivano, sad sam, ja ne ja. Diži se! Ajde, ne vidim koliko si brz. Halo. Odi u gol, Evo, stav. sad ti lagano napadaš. Ajde onda ej, sjedni tu sad u kauč, ovaj. čitaj knjigu, može? Tako je, diži se za njom. A, jel može tako? Bravo, ljubavi. Ajde, još utakmica trajeva, ne stigne sada doći jer će uskoro biti gotovo. Bravo, Borna. Šta? A ja mislim da još maksimalno 10 minuta se igra. I nama treba još 10 minuta da dođemo do kuće. Znači, do tebe. 20 minuta do pola sata. To nije puno, jel? Iskoristi vrijeme za čitanje, pa onda možeš ići kod Ivane večeras, ako budeš dovoljno pusti. Ajde, dobro. Još. Vito, nemoj poslije njega ići. Bravo, Karović. Bravo. Bacio Fran. Zapravo ne, stop. Ajmo svi van. Vito Tepić, ostaješ srednji vezni. Ajmo svi van. Ajmo, bijeli, evo ti vaš. Ajde, baci svoj malo tu. David Jagović. Iha, gdje sam rekao špiti. Roko! Evo vidiš gdje su ostali igrači. Onda kak si ti napravio? Iha, odi se. Čuvaj! Kako se zabijaš? Ja to da govorim. Ajde, igraj! Dobro, zovni ga, nek ti doda. Dado, širi. Kreni, Vito, kreni dok te ne napadnu. Dobro, ajde, uđi. Evo ti, okreni igrača. Okreni ga, ajmo. Još. Traži veznog, tako. Još to, bravo, prođi! Ne si zavjetavat. Imaš ga, tak. Ne na pamet. Ne iza, Antonio, izbi naprijed. Tako, evo. Ajmo, Roki. Dado. Vito, bacaj, Roki na liniju. Tepić,
Bravo. Viš ti koliko su oni konkretni? Puno konkretni. Ti? A dobro, pusti ga. Mora sam bolje da primi koji gol pa da skuži nego da se tamo iskide, da se instruira. Pusti nje, dobar je on. Bravo Tin, uključio si tu glavu. Okreci! Ajde, ajde. Može dobro, traži vezom, smiri. Okreni mu. Vito, okreni ide iza. Dado može. Bravo, Dado. Odi u obro, Bravo, Čov. Ajmo Roki, zabi se. Okreći, Vito. Ajmo Antonio, iza. Bravo, bravo. Ajmo u obro. Prođi ga, to, još. Papira. Nismo na paletu. Dobro. Ti se bregaš umjesto da ideš pomoć u obranu na njegovom Kad mjestu. se gužva stvori ispred tebe, David je cijelo vrijeme sam, odigraj ga, dobro? Igraj ga i odmah se raširi, ajde. Jana, daj leku, nek se žele. Samo se, trebaš ga vidjeti, jel ga vidiš gdje? Ne vidiš ga baš. Iza njega. Ajde njega. Ide njega. Budan, Ti trebaš biti gledaš bliže. loptu. Ej, Antonio, daj se Tako, pomaki. Vito. Evo ga, ajde, priđi pod. Evo Tin. Ajmo Čov. Bravo. Vito, kreni mu u obro. Ajde Lovro, još. Ajmo u obro. Stisni. Evo ti je. Izađi van. Izađi na njega. A lijeva je za kaj. Ano. Ajde malo pomogni tu i tamo ovdje. Može, u vezi. Dado, pozoj Samo si na... Vito. Odigraj ga. Ljepić Vito iza. Marin, odi, bježi naprijed. Ajmo bježi Čov. Evo Ti ga prvi. Evo Vito. Znači ja. Podvali mu, u obro kreni. Lijevo bit. Marin, loptu. Podvali mu. Ajmo Bravo. u obro. Ide povrat. Izađi na njega. Još. Korner. Može u obro i sredi korner. Roko pred gol. Svaki svoje. Ajde gledajte loptu. Antonio. Ne, od tuda, ne. Od tamo. Marin isto tak. Marin. U obro. Makni. Kreni. Pomakni malo loptu. Daj mu na udarac. Ajmo Marin, daj čvrsto to, daj odi na nju. Podvali na stranu, Vito. Još. Hej. Op. Au. Vrati se. Ja ću pokreći. Ajmo izvedi, evo idemo na... Ajmo Matija. Tin. Da ti je napred, skroz je u terenu. Podvali. Traži veznog. Okreći. Dobro, kreni. Ne, nazad. Dado, odi mu, Dado. Bravo. Povrat. Bravo. Zabi. Izađi na njega. Bravo. Super. Bravo, dobro, bravo. Stoj samo mi na. Tin, biti je gol, ova sredina. Zamoraš na gol, samo daj sredina. Evo, vidiš igraj to sami. Desno su dva sam. Ajde, odigraj. Desno. Bravo, ajde. Izađi na njega. Prođi ga. Ajmo Iza, Čov. daj odi pomoć iza. Dado na stranu. Podvali, Vito. Izađi van, Mića. Sad možeš, va. Igraj. Vito.
Roki! Traži veznog! Ajmo Roki! Bravo Čofek! Ajmo Čov! Ajmo Roki! Okreći! Još! Kreni u obrok, kreni u obrok! Borna, kreni u obrok! Hajde, Lovri. Sad, bravo, bravo. Evo, tupli! Odigre ga! Bravo, bravo Borna, bravo Lovri! Super dečki, bravo. Jana, pa s nogom mi udari, kad zakaj... Mene se ne promašila lopta. I onda kaj mi ga udario. Ajde, igrajte. Bitan rezultat, dečki. Ajmo, Još pet. okej. Ajmo, Matija na centar, Matija. Još malo ili nek bude 5? A? Kako hoćeš? Ne, došli 5. Dobro. Ajmo Čov, ajmo Čov. Ajmo Čofek. Vito, Ajmo, Brkić, Čov. kako možeš biti ispred Borne? Smiri, Dado, Dado! Komad. 5 komada. Pusti tjage, pusti tjage. 5 šutnjava, brzo. Tak. Igraj! Da, ide Borna, ajmo! Ajmo Borna! Borna, izvuci se van iz gužve! Još. Unutra zabodi. Evo Borna! Nađi, nemoj guze. Ti ja. Bravo Dado, prođi i udaraj! Još! Ruke primi. Matija, dođi od noći. Ajde, brže, brže, brže. Miha, Miha, pomakni prema naprijed, Miha. Treći! Još! Brže! Podmali unutra u obrok! Desno iza, Maju! Miha, nisi pomoć, desno iza. Kaj sam govorio sad? Bravo, Što sam sad dobre! govorio? Dobre! Java izbio. Ja ga zakiju ne izbiješ iz Ajmo ruke. Borna! Pa gledaj, nisu igrači. Ajmo, ajmo napad. Ajmo dobro! Trk! Ide unutra! Hajde. Bravo! Bravo, Lovro. Samo leđa okreneš uvijek kad ideš nazad. Tak, to Lovro. Tako, Dado do njega, Dado, kako smo rekli, kako Kak se gol out, daj vrati, daj stani, daj stani. Borna, Daj, stani! kak se gol out izvađa? Stani te. Evo, daj gol out izvedi. Njega, kaj sad radi? Kak se gol out izvađa? Vito, Vito, Brkići! Pomakni, pomakni. Miha, Miha, pomakni mu se naprijed. Borna, malo bliže u sredinu, Borna! Podvali! Podvali! Još! Bravo, i završi! Bravo, Bornić! Ajmo Dado, Dado, ajmo Dado! Pogledaj, dik je gol. Širi, igraj! Vito, širi! Ajde, odi! Fran, desno ovdje, desno. Još! Još! Evo ga, Vrati se ti. evo je Fran. Vrati se ti. Mir poludi! Ti čuvaj igrača. Ako ti dođe bliže golu, Lijevu, lijevu, Borna. Tam. Tako, bravo, to. Stani se ti. Čekaj, stani, dok ne da znak. Mio, stani samo tu gdje jesi. Nisi se. Još malo. Sad, oni ti brane ovaj dio gola, ti braniš ovaj. Dobro, ajde. Evo. Ne se žuri, Duka, bez veze se žuri.
Sve ih je poslužio na kraju branio. Na podu, stavi na crtu, ajmo. Evo Borne, ajmo, traži vjeru. Ajmo, podbavi odmah. Daj i kreni, daju i kreni. Sad! Ne kroz njega sa strane. Hajde, tako, bravo. Odi to! A sad još svoj. Bez faula. Tako, čuvaj. Tako. Još Dado, još. Ajmo ga naprijed, odi naprijed. Ajmo, zavedite se i naprijed. Roki, tamo je plan. Dado, ej. Ajmo, Daj njegov dečkima, ajde. Dečkima, daj, čupek. Sve kapice pokupi. Jaga, daj molim te isto, pokupljaj kapice tamo. Miha. Kapice i vodu i onaj kanister uzmi vodu. Čestitam.